Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila Sayyid Hasan bin Ahmad bin Muhammad. Al-Fatihah. Iya kalau ya Syafi' al-Khalqi sallallahu alaihi wasallam alaikum sallallahu alaihi wasallam alaysa li ya sayyidi ya sayyidi ya rasulullah sayyidi ya sayyidi ya ayyuhal ghawthu sallallahu alaihi ya sayyidi binadar masalatul hadratul al-fatihah. Melanjutkan dari tema yang kemarin tentang hukum be' itu ada 5. Yang pertama, bisa menjadi wajib penjual menjual barang dagangannya ketika memang benar-benar dibutuhkan oleh konsumen. Yang kedua, dihukumi sunnah ketika dia menjual barang yang bermanfaat bagi pembeli, mustari, dengan diniati niat yang baik, niat lillahi ta'ala, niat bantu manusia dan lain-lain. Yang ketiga, dihukumi makruh. Istimakna niku, yaitu ketika menjual halaman 11, Mbak. Halaman 11. Yang ketiga, makruh seperti melakukan transaksi jual beli setelah adzan sholat Jumat yang pertama. Kalau yang kedua malah haram, bukan hanya makruh tapi malah sampai haram. Haram tapi sah. Arabiu nomor loro. Iku nang ngene footnote. Nang hasyiae. Wa yukrahu lan dimakruhake krung rek. Li syahsi kanggone wong apa ayat tajira yen to berdagang sapa sahsun berdagang adol fi akfanil mauta ing dalem kain kafane wong mati. Kena apa li anahu krana sak temene ittijarun fi akfanil mauta iku saya tamanna bakal angen-angen cinten mutajir to sahsun to baek al mauta ing kematian lil kasiri maring akeh minan nasi saking menungso. Jadi hukumnya makruh ketika dia itu menjual peralatan orang mati karena dia itu pasti menginginkan banyak orang mati biar laku. Beda lagi kalau dia berjualannya emang sudah ada yang jual, otomatis kan namanya darurat, nggak apa-apa. Ketika yang lainnya nggak ada yang jual, kita yang jualan, kita inisiatif dengan niat untuk mempermudah perawatan jenazah. Jadi karena ilatnya kan li anahu saya tamana al mautail kasir. Kalau ternyata dia nggak punya niatan berangan-angan supaya banyak yang mati biar laku, ya nggak apa-apa.
Ada lagi wa ayat tajiro wa yukrahu lisahsi ayat tajiro yento adol sapa sahsun adol fitoami ing dalem panganan. Jual makan tuh bisa makruh. Idza kana ing dalem nalikane ana sapa sahsun ana iku saya tamanna angen-angen saya tamanna iku angen-angen sapa sahsun to bae angen-angen alghola ing apa ya rego larang, musim rego larang minhu saking to'am. Begitupun dia punya usaha makanan, itu ketika dia niatnya biar banyak kelaparan, akhirnya saya bisa menjual dengan harga setinggi-tingginya dapat untung banyak, itu juga makruh, nggak boleh. Bangun rumah sakit, niatnya ben rumah sakitnya rame, itu yo gak oleh ya. Ndongakno wong loro, angen-angen wong loro. Jadi ada 4. Yang kelima ada hukum jual beli itu yang haram. Al-khamisu utawi sing nomor 5 saking hukume jual beli iku muharramun diharamake apa be ma'asihati tetapine sertane sah, transaksinya sah, terjadi perpindahan kepemilikan, itu artinya sah, terjadi perpindahan kepemilikan. Sah dalam jual beli itu sah dalam arti terjadi perpindahan kepemilikan. Kalbai koyok dene transaksi jual beli ba'dal adzani ing dalem sakwise adzan asani sing nomor loro li sholatil jumu'ati kanggone salat Jumat. Ketika adzan yang kedua itu hukumnya haram melakukan transaksi jual beli. Waka bai isaifi lan haram kaya dene ngadol pedang, adol senjata, adol pistol liqati itoriki maring perampok ya maling sak terusé, pokoknya pekerjaan buruk itu nggak boleh kita memfasilitasi dengan menjual alat kepadanya. Dan ngene footnote. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono muharramun diharamake wa kadzalika kaya mengkono-mengkono muharramun baul inabi utawi adol anggur, adol liman maring pembeli maring wong Sulaiman yadunu kang nyangka sapa bae penjual nyangka annahu ing sak temene mustari utawa man iya ahli utawa man iso sak temene man iku ya siru meres sapa man hu ing inap khamron krana dadi khamr. Ini yang perlu kita perhatikan. Jadi ketika kita menjual barang atau menjual jasa kepada orang, itu ketika kita tahu secara pasti atau ada dugaan digunakan untuk perkara maksiat, maka kita haram melakukan transaksi dengannya. Jual pistol kepada pencuri nggak boleh. Nah, termasuk saat ini yang lagi digandrungi beternak ayam petarung, ayam bangkok dan selainnya. Itu kalau beternak nggak apa-apa, tapi ketika dijual dan kita menduga ada indikasinya oh orang ini mau dibuat adu, itu kita nggak boleh untuk menjualnya. Nggak boleh. Iku nenggone Fathul Mu'in ono, nenggone Asnal Matolib ono, nenggone Sulam ono. Jadi memfasilitasi seseorang entah itu berupa transaksinya nanti sewa
ataupun jual beli ataupun yang lain, akad salam, akad memesan, itu ketika si mustarinya, si muslim ilahnya itu kita menduga, kita punya dugaan karena ada tanda digunakan untuk perkara maksiat, maka haram menjual kepadanya. Adol wedhus sing senengane nyeluduk iku, wedhus tarung iku enggak boleh sama aja. Ngedu iwak. Nah, terus dodolan apa iwak sing didu ya apa jenenge? Nah, iwak berta termasuk. Kecuali nek dhewe gak yakin, gak apa-apa. Kita gak menyangka iki potongannya gak digawe-aduan, gak apa-apa kita jual. Jadi keharamannya itu ketika kita ada dugaan yang kuat, ada tanda, entah itu dari dia ngomong sendiri atau dikasih tahu teman yang terpercaya, nggak boleh dijual. Dan ketika kita nggak tahu ya nggak apa-apa, nggak usah takut nih dodolan. Harap geopo pak, nggak usah. Akhirnya jadi haram, pun ngerti apa harap itu, nggak oleh sampai ngedol ngono iku. Allah. Tapi sah. Jadi itu dosa, tetapi transaksi ini sah. Jadi ngedol jago ya sah. Uangnya juga menjadi milik penjual, ayamnya juga milik pembeli, tetapi dosa. Karena membantu maksiat. Ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Nglawan ayat niku. Yang kedua ada lagi wis haram, gak sah. Gak sahnya gimana? Barang itu tidak sah menjadi milik pembeli, uangnya juga tidak sah menjadi milik penjual. Gimana bentuknya? Wa ma'a adami sihati, lan sertane ora onone sah, wis dosa, wis haram, wis kena dosa, gak sah bisana. Idza tala ing dalem nalikane cacat apa syartun syarat min syurutil bai'i sangka pira-pira syarate jual beli. Kabai ilmadham ini kayak dene jual beli madhamin, apa jenenge, mani pejantan, wal hasati, dan jual beli dengan cara melempar batu, melempar kerikil, wal mula masati, lan jual beli dengan cara menyentuh. Penjelasan yang ngisor. Bai'ul madhamini utawi bai' madhamin iku jam'u madhmunin, jama'i lafat madhmun. Wa huwa utai madhmun iku bai'u ma adol barang selama fi asla bil fuhuli kang tetep ing dalem sulbi, pira-pira sulbine pejantan. Bayane minal ma'i, bayane ma minal ma'i saking mani, banyu mani. Nah, jadi jual beli mani pejantan itu nggak boleh. Menurut kitab iki ya. Tapi ya enek sing olehno jenenge wong. Alasane karena dulu itu dzaror, belum tampak apakah benar airnya itu sudah masuk ke perut betina. Kalau sekarang kan jelas, sekarang itu mani pejantan itu bisa dibekukan. Jelas, barangnya jelas terlihat yang dijual itu. Alasannya seperti itu, yang membolehkan ulama-ulama kontemporer, ulama sekarang. Kalau dulu alasannya horor, karena biyen itu belum ada alat untuk pembeku air itu. Adanya langsung lanangane digawa, ditumpakno sing betina. Jadi gak ketok apa temen airnya apakah sudah berpindah nggak tahu. Kalau sekarang jelas pakai suntik lo ketok cairane dari ulama kontemporer. Enek sing olehno, enek sing olehno. Wal hasati. Wa bai'ul hasati ta bai' asuh iku ayakula yen to ngucap sapa baik penjual lahu maring mustari. Bitu aku adol ka ing sampeyan min hadhil afswabi saking pira-pira pakaian.
mata kau ing dalem dinggon tumeka ceblok nempel jatuh apa hadhil hasatu ikilah krikil nyebloki alaihi ing atase thaub ayat ala utawa ndadekake sapa bae lan mustari ndadekake aromya ing balangan didadekake baean ing transaksi ayat alahu qati'an ing keputusan ndadekake sapa bae lan mustari hu ing baiul hasah ndadekake qati'an ing keputusan lil khiyari maring khiyar maring milih bi ayakula gambar iklan yen ngucap sapa bae penjual bi itu aku adol ka ing sira walakalan iku wenang kanggone sampean al khiyaru utawi khiyar iso milih nerusno akate utawa gagalno akad ila ramyiha maring nglemparake haso iki alasane horor gak jelas. Jadi kita melakukan transaksi dengan harga 100.000 tapi barang gak jelas barangnya itu piro enek pakaian numpuk uncalo kerikil ternyata sing kena hanya 2 baju ya mek loro iku tok kan gak jelas makanya nggak boleh. Jadi setiap transaksi di dalam ekonomi Islam dalam hukum Islam itu harus jelas barangnya harus jelas harus spesifik sudah disifati secara jelas. Tujuannya apa? Untuk meminimalisir pertengkaran. Penjualan nggak jelas nggak ada tukaran, nggak ada gegeran. Maka ini dihindari oleh Islam, oleh syarak nggak boleh jual beli dengan macam seperti itu. Nggak pasti, nggak jelas, nggak boleh. Meskipun dia saling ridho, nggak boleh. Yang nomor 3, wabeul mulamasah. Be ayal lamisa yal masu be ayal masa gambare klan nyenton demek sapa sapa sing tuku jenenge mustari demek sauban ing pakaian matwiyan sarana dilipat dilempit baju dilempit pengen delok karo penjual langsung kon nuku wis mau demek kudu dituku gak oleh sumayastaria tumuli nuku sapa mustari hu ing saub ala khiyara ing atase yen ta ora ana khiyar iku maujud ora ana khiyar ora iso milih batalno utawa nerusno jual transaksi lahu kanggone mustari idza ra'a ing dalem nalikane ningali sapa mustari hu ing saub iktifaan kelawan ngalap cukup bilam sihi kelawan demek saub an ru'yatihi saking tanpa ningali utawa neliti saub ayakula bi ayakula utawa ngucap sapa bae idza lamista ing dalem nalikane demek sapa sampeyan hu ing saub fakot bitu mongko aku adol ka ing sampeyan hu ing saub iktifaan krana ngalap cukup bilam sihi saking demek saub anis sigoti saking ninggalno sigot nggak boleh jual beli seperti itu. Banyak lagi sebenarnya yang nggak boleh baiul hasad jual beli ijon, jadi jual beli tanaman yang belum jelas, yang belum matang, si hijau wis ditebas itu gak oleh. Menurut mazhab Syafi'iyah gak boleh. Ustaz tebas sih, karena apa belum jelas itu besok panennya seberapa ton gak jelas. Menurut pendapat kuat dari Syafi'iyah gak boleh. Ya Allah. Kalau yang di bank itu yang terbaru namanya bai'ul inah. Itu malah beda, malah berbeda lagi. Bai'ul inah itu penjualan secara kredit dengan tambahan harta. Itu
Kalau menurut Syafi'iyah, mayoritas Syafi'iyah itu mengatakan boleh bai'ul inah. Tapi selain Syafi'iyah itu malah nggak boleh. Ya karena dari filosofinya dari ulama Syafi'iyah kan al-ibrah fil uqud itu bukan karena lil maqasid wal ma'ani, tetapi bil alfat wal mabani. Karena dalam menurut ulama Syafi'iyah itu ketika setiap transaksi itu dia dari sigotnya, dari ucapannya antara penjual dan pembeli. Jadi ketika dia ngomongnya jual beli, saya membeli, saya menjual, maka sah, nggak ada masalah. Itu Syafi'iyah. Jadi dia konsisten melihat dari bentuknya sigot. Jadi ketika saman utang aku nyilih duit itu, Syafi'iyah gurung dianggap sah menurut mayoritas ulama Syafi'iyah. Kudu jelas aku utang, aku tuku, kudu. Makanya ini sudah dijelaskan ketika bai'ul mu'athah yang terjadi transaksi jual beli tanpa mengucap apa-apa, tanpa ada isyarat, tanpa ada tulisan, hanya memberi uang dan menerima barang, itu nggak sah menurut ulama Syafi'iyah, mayoritas Syafi'iyah. Karena nggak ada sihotnya, nggak ada indikasi terjadi saling ridho. Jadi yang dilihat itu lafadznya dalam Syafi'iyah. Sedangkan ulama lain itu selain Syafi'iyah itu lebih, menurut saya itu lebih masuk akal. Karena melihat dari tujuannya. Jadi bai'ul inah ini riba. Dan itu berlaku dulu di fatwa MUI itu pernah dijalankan itu. Fatwa tentang perpindahan utang. Contohnya si Zaid pergi ke bank A, bank konvensional ceritanya. Kemudian dia nggak kuat karena bunganya tinggi dan sudah sadar kalau nggak oleh utang dari bank konven. Akhirnya ngadu ke bank syariah, ya sudah kita take over, kita tangani. Nah, akhirnya utangnya dipindahkan ke bank syariah. Terus terjadi transaksi bai'ul inah. Bisa modelnya bisa macam-macam, tapi intinya bank itu menjual barang kepada nasabah dengan harga 100.000. Tetapi seketika si nasabah itu menjual kembali kepada bank dengan harga yang lebih murah. Jadi intinya bank itu iso badi dengan cara diangsur tadi bayarnya. Akhirnya nasabah bayarnya dengan cara ngangsur. Bank panggil coba lah uangnya. Zaid karo sapa Bakar. Nah, Zaid butuh uang. Arep utang gak iso. Isone nggih bai'ul inah. Zaid ngomong ke Bakar, Zaid, aku punya HP. Aku butuh duit 1 juta. Ya sudah, akhirnya bilang ini HP ku saya jual seharga 1 juta. Karena butuhnya 1 juta, Zaid. Uang sudah diterima. Kemudian ini HP-nya saya jual kembali kepada kamu, Zaid, dengan harga 1.500.000 dengan cara nyicil. Ya kan sah kan, jual beli kan sah kan? Karena transaksinya jual beli, jelas jual beli, enggak utang terus enek bunganya, enggak, jelas jual beli. Tetapi tujuannya adalah riba. Dia utang 1 juta, pengennya balik 1,5 juta. Itu jenenge bai'ul inah. Kalau Syafi'iyah sah karena melihat dari bentuk sigot lafadznya jelas ba', bukan utang, bukan korot. Tapi di fatwa MUI berikutnya yang terbaru itu sudah mulai menyebutkan transaksi seperti tadi itu udah nggak boleh. Iku nek sampeyan pengen neliti dari skripsi iso iku sing hes. Biar tak ajakno gak wani, masalah dosen pembimbingku orang DSN sendiri, nggak enak kritik dosen pembimbingnya dewe. Ada 2 fatwa bertentangan, terkesan bertentangan. Jadi wis dimodel koyo ngono zaman sekarang. Jadi makanya kita harus paham yang dasar ini biar nanti paham cara menghukumi transaksi yang sudah kontemporer, yang sudah dicampur. Al-akad, al-uqud, al-murakabah, transaksi-transaksi wis ditumpuk-tumpuk.
kayak IMBT ijarah muntahiyah bitamlik, akadnya awali ijarah tapi kok diakhiri dengan transaksi jual beli. Makanya harus paham dasarnya dulu, nanti kita bisa membedah satu persatu fatwa dari DSN MUI atau dari AOIV, fatwa dari Timur Tengah yang dipakai sebagian negara, Malaysia, terus yang pakai banyak itu AOIV itu yang pakai salah satunya Malaysia, salah satu panutan, dibuat panutan dalam beberapa fatwanya Malaysia. Terus sebelahnya India itu apa namanya, pecahan India, Pakistan, nah itu pakai AOIV. Bon, kita lanjutkan dulu. Penting memahami dasar dulu, sabar. Nanti ada kitabnya, nanti kalau kalian pingin tinggal download bisa, pesen juga bisa. Jadi biar tahu transaksi yang modern yang saat ini. Oke, lanjut halaman 12. Arkanul bai'i utawi pira-pira rukune ba' iku salah satu ana telu. Ini sama harus paham, harus paham istilahnya, karena dalam muamalah itu yang sulit istilah penggunaan istilah. Jual beli itu istilahnya penjual itu bae, pembeli itu mustari. Nanti ketika akadnya salam sudah beda lagi. Muslim sama muslam ilaih. Muslim itu orang yang memesan, muslam ilaih itu orang yang dipesani. Barangnya udah beda lagi, namanya muslam feh. Jadi nanti ketika Anda paham langsung diiling-iling, dihafal biar nggak bingung. Karena nanti ijarah beda lagi. Ada ajir, ada mustajir, istilahnya udah beda-beda lagi. Itu yang kadang bikin bingung. Rupane telu akidani yaiku wong sing akad loro, rupane al-bai'u yaiku penjual, wal mustari lan pembeli. Nomor loro makudun alaihi. Makud alaih yaitu barang yang diperjualbelikan, barang dan uangnya. Yaitu asamanu duwe wal musmanu lan barang sing didol. Sigotun, terakhir sigot. Transaksinya ijabun wa qabulun. Ijab itu kesanggupan untuk, bisa untuk pembeli, bisa untuk penjual. Jadi kan bisa bi, juallah barang ini kepadaku, bisa bi tu aku menjual ini kepadamu, bi tuka bisa bi nih. Makanya ijab dan qabul itu bisa tergantung mustari dan baik, tergantung dari siakul kalamnya, susunan kalamnya bagaimana. Ketika bi ini juallah kepadaku, pasti yang ijab itu adalah si mustari. Nanti yo gak apa-apa, itu baru qabulnya dari si penjual. Jadi tergantung lafaz setelahnya. Seperti ini, bi tuka, saya menjual kepadamu. Loh, jelas ucapan yang pertama itu ijabe, yaitu si penjual. Bi tu aku atau bi tuka hadza ka ing sira hadzal kitab ing ikilah kitab. Asline gak oleh maca ngene iku rek. Ben ringkes saya. Asline iku hadza ing ikilah kitab alkitab yaiku kitab. Kudune ngono. Masa itu bukan mudhof dan mudhof ilaih, padha makrifate, gak bisa mudhof ilaih. Itu isim isyarah dan musar ilaihnya. Tapi ben gampang akhirnya maca diterusno hadzal kitab ing ikilah kitab. Bi asyaratin kelawan rego 10 dinar contohnya. Fayaqulu mongko jawab sinten al mustari, wong sing tuku, qabil tu ya aku nampa. Wa in syi'ta lamun ngarepake sapa sampeyan, kulta iso ngucap sampeyan utawi rukune ba' iku sitatun ana 6. Ketika 3 itu dipecah ada 6. Baiun penjual, mustarin pembeli, samanun uang, wa musmanun barang, wa ijabun ijab, wa qabulun lan qabul. Ini harus dipahami, harus tahu istilah-istilahnya. Mudah kalau ini cuma kayak gini dalam bek. Surutul akidah ini utawi pira-pira syarate wong sing akad loro. Jadi masing-masing ada syaratnya. Iku arbaatun ana papat, utawi pira-pira syarate wong sing akad loro iku arbaatun ana papat. Al awalu tese pertama iku
itlaqut tasarrufi mutlak nasarrufake harta. Maksudnya mutlak tasarruf itu orang-orang yang mempunyai keleluasaan untuk membelanjakan hartanya. Ada orang-orang itu yang dilarang, yang dihajar, yang dicegah untuk membelanjakan hartanya. Orang safeh, orang yang bodoh dalam hal transaksi itu nggak boleh melakukan transaksi. Anak kecil yang belum pintar itu juga nggak boleh. Jadi mutlak tasarruf itu ya orang-orang yang tidak dicegah untuk membelanjakan hartanya karena nanti dikhawatirkan terjadi kerugian. Ayakuna tegese yen to ana sapa al-aqidani baik lan mustari ana iku baligha ini kudu balik karone. Akila ini tur waras karone, gak oleh sijine gendeng gak oleh ya. Wong gendeng ngedol omah gak sah jual beline. Rasyida ini tur pinter karone. Nah, kayak nang TV pirang-pirang bulan yang lalu kan viral itu di Bekasi itu. Ada emak-emak jual rumahnya hanya 500.000 atau berapa, nggak sampai jutaan. Dikira 500.000 itu banyak. Ternyata setelah diterima ternyata uangnya hanya segitu. Barunya nggak ngerti. Akhirnya rame. Jadi yang laki-laki yang pembeli dikira membodohi. Nah, itu nggak boleh, menurut fikih nggak boleh jual beli seperti itu karena ada salah satu pihak yang nggak ngerti 500.000 sak piro, nggak ngerti. Makanya kudu ngerti pasar, kudu ngerti harga pasarannya piro ya. Fala yasihu mongko ora sah apa bai'u sabiyin transaksine arek cilik au majnun utawa wong gak waras au mahjurin alaihi utawa wong kang dilarang transaksi bisa fahin sebab bodoh. Wong sing bodoh nggak ngerti pasar nggak boleh melakukan transaksi. Jadi gak sah ketika ada salah satu pihak itu safah, nggak tahu harga, ada anak jual motor bapaknya hanya 2 juta padahal pasarannya 10 juta, itu nggak boleh transaksi seperti itu. Bisa dalam Islam itu nanti hakimnya menuntut untuk mengembalikan barangnya, boleh. Wa amma tasarruful mahjuri alaihi anapun utawi tasarrufe mahjur alaih wong kang dilarang transaksi bifalasin sebab bodoh iku falayasihu mongko ora sah apa kok ngono ya. Nah, sing ngisor enak tasarrufatuhu jama' muannas. Jadi kan dianggap muannas. Ya fala tasihu ya. Fala tasihu mongko ora sah apa tasarruful mahjur alaih. Kayak tanda muannas kudune fala yasihu ngono. Fi ayani malihi ing dalem kahanane ing dalem zatiyae bondone mahjur alaih. Iku nanti ada pembahasan sendiri ya, hajar babe. Itu dibahas. Subhanallah. Oh, nek halaman 58 nanti di belakang. Bahas hajar. Wa amma tasarrufatuhu anapun utawi nasarufene mahjur alaih fi dhimmatihi ing dalem tanggungane mahjur alaih iku fasohihatun mongko sah apa tasarrufatu. Jelas niki. Asani utawi senemu loro iku adamul ikrahi ora anane meksa bi ghairi haqqin kelawan tanpa hak. Enggak boleh menjual barang dengan cara menindas salah satunya. Enggak boleh, enggak sah. Fala buddha mongko ora isa ngedai
ayakuna apa nek manane biasanya wajib ya. Kalau buta mengko kudu ora kena ora ayakuna yen ta ana sapa kok kayak iso fa'il yen ta ana sapa kullun minal akidaini yen ta ana sapa wong sing transaksi ana iku mukhtaron ora dipeksa. Fala yasihu mongko ora sah apa albai'u transaksi mukrohan hale dipeksa. Tapi enek sing sah trans jual beli iku dipeksa iku sah. Suratul bai utawi gambarane transaksi mukrohan. Hale dipeksa idza kana ing dalem nalikane ana apa baik mukroh iku bihakin kelawan hak utawi gambare iku ka antawajah ya Allah sudah ya Allah. Yen to tawajuh madhep alaihi ing atase ya Allah sira-sira idza kana bihakin ka antawajjaha alaihi oh ya alaihi ing atase baik apa bai'u malihi ngadol bondone baik liwafa idainihi krana nyaur utange baik famtana'at muli nolak sapa baik fayukrihu mongko iso meksa hu ing baek wong sing utan ya iso cinten al hakimu hakim meksa ala bai'i malihi ing atase ngedol bondone baek tujuane liwafa idenihi krana arae nyaur utange baek jadi nek ketika posisi seperti itu sudah punya uang, punya harta tapi dia nggak segera membayar hutangnya, nah itu boleh lapor kepada hakim memaksa supaya dia melaksanakan pembayaran. Nek eneke harta ya hartane sing dijaluk, didolno sisane dibalekno, ora kok disita kabeh. Nah itu dalam hal ini sudah dilaksanakan oleh DSN, oleh MUI, diteruskan oleh OJK. Jadi sekarang kan rasanya kan bank jengen itu. Nah, bank itu bank syariah sudah diperbolehkan seperti itu. Jadi dalam fatwa DSN nomor 17 itu ada sanksi bagi nasabah bank syariah ketika dia punya uang tetapi dia nunda-nunda pembayaran. Boleh didenda. Boleh didenda. Tetapi uangnya tidak boleh dimasukkan kas pribadi. Jadi tidak boleh dianggap sebagai pendapatan bank. Nanti masuknya dana sosial. Nanti kanggo bangun pondok, karo apa CSR nek ngarani ya. Nah, karo banknya diarahkan seperti itu, bantu bangun dalan. Nggak boleh dinilai sebagai laba dari bank.
Denda. Mergo wong duwe dhuwit tapi sengaja menunda-nunda pembayaran. Sik suwe ta rek. Oh, sik suwe. Enek meneh sing model dipeksa suratus syira'i. Utawi gambarane tuku mukrohan hale dipeksa iku idza hala ing dalem nalikane wis jatuh tempo. Apa waktu taslimil muslami fihi mongsone nyerahake barang sing dipesen tetapi walam yusallim ora masrahake ora apa jenenge nyerahake sapa muslam ileh wong sing dipeseni ora gelem nyerahake hu ing muslam feh ma'a qudratihi sertane mampune muslam ileh fayukrihu mongko kena meksa hu ing muslam ileh sinten al hakimu hakim meksa ala syiraihi ing atase Allah ing atase sira-sira ngono ya. Ala siraihi ing atase nuku muslam feh. Likai yu'addi supayane yu'addi. Ada bayar. Ngene gambar ya. Sapa muslam ileh hi ing muslam feh lil muslimi maring wong sing mesen idza lam yakun ing dalem nalikane ora ana apa muslam feh ora ana iku indahu tetep ing dalem ngersane muslam ileh sik pahamku ngene kok kata-katane kok ngene sak pahamku namanya akad salam itu uangnya harus di muka. Tapi kok fayukrihul hakim ala syira'i. Salam itu kan gini, saya pesen belikan baju dengan ciri-ciri seperti ini, ukuran seperti ini, warna seperti ini, maka uangnya bayar di muka. Nah, baru nanti makanya jenenge bai'in mausufin fi dhimmah. Bai'un mausufun fi dhimmah. Selanjutnya yang jelas none ngene iki. Islamuman Islame wong sileman yustara kang dituku lahu kanggone man apa sing dituku nahu mushafin sepadane mushaf Al-Qur'an au muslimun utawa budak muslim au murtadun utawa budak murtad layak tiku kang ora merdeka sapa muslim au murtadin alaihi ing atase man mesti dadi hambane man. Yang nomor 3 itu disyaratkan ketika barang yang dijual itu berupa hamba sahaya budak, entah itu budak muslim atau budak murtad yang jeneng murtad ya kudu wajib usaha balekno nang Islam meneh. Nah, itu diwajibkan pembelinya itu harus muslim. Jadi ketika menjual budak muslim atau menjual budak murtad atau menjual Al-Quran itu pembelinya harus muslim. Nggak boleh kita menjual seperti itu kepada orang yang non muslim. Meskipun itu dhimmi nggak boleh. Qauluhu nahu mushafin. Utawi ucapane musonef nahu mushafin iku ma. Mushaf kutiba kang ditulis fi ing dalem apa Qur'anun ayat Qur'an. Sawaun iku ana kana utawi yen ana apa Quran lidirasati tetep kanggone
melajari auli ghairiha utawa liyane dirasah. Wa kutubul ahadisi lan gak oleh ngedol pira-pira kitab hadis an-nabawiyati kang bangsa Nabi. Wa kutubul ulumi lan pira-pira kitabe pira-pira ilmu asyariyati kang bangsa agama falat buddha mongko kudu kok ora kena ngedoi ayakuna yen ta ana sapa al mustari wong wal mustarolah wong sing tuku zalika mengkono-mengkono mushaf muslim murtad iku musliman kudu wajib muslim khaufan krana araing kuwatir minal ihanati saking ngino menghina merendahkan. Qauluhu wa muslimun ay abdun muslimun fala buddha min islami man yustarlahu abdun muslimun li anna tamallukal kafiri krana sak temene tampa kepemilikane wong kafir lil muslimi maring budak muslim fi ing dalem bek iku idlalun ngrendahake lahu maring muslim illa idza kana kejaba ing dalem nalikane ana sapa wong kafir mang kafir ana iku yaktiku merdekaake sapa kafir alaihi ing atase budak muslim. Gak apa-apa ketika budak yang membeli itu adalah orang kafir membeli budak tetapi dia membeli budak dengan tujuan untuk memerdekakan atau mengislamkan, memerdekakan sih untuk memerdekakan budak muslim tadi itu nggak apa-apa. Ya Allah. Aslan au far'an. Bait sak anak-anake sak putu-putune. Fa innahu mongko sak temene bai'ul kafiri lil muslim iku yasihusah apa bai'uhu ngadol budak muslim. Gak apa-apa ketika dia yang membeli orang kafir tapi dengan tujuan untuk memerdekakannya gak apa-apa. Qaluhu amurtadun ay abdun irtada kang murtad anil islami falayasihu ora sa apa bai'uhu ngedole murtad li kafirin li baqai ulqatil islami bihi. Lali aku artine rek. Libaqai ulqatil islami karena tetepe sedithike Islam bihi kelawan murtad. Ulqah sesuatu yang kecil. Fala buddha mongko ora kena ora ayakuna yen ta ana sapa al mustarolah wong sing tuku iku musliman muslim li annal murtadda iku mutalabun dituntut dirujuki kelawan balik ilal islami maring agama Islam. Adamu hirabatiman anor papat syarat sinor papat ya iku adamu al-arabiu iku adamu hirabatiman ora onone merangine wong sileman yustara kang dituku lahu kanggone man apa sing dituku iddatu harbin peralatan perang ay alatul harbi apapun itu pokoknya digunakan untuk alat perang membantu perang itu nggak boleh dijual kepada kafir harbi. Ay alatul harbi tegese peralatan perang kabai ito iratin koyok ngedol pesawat terbang nggak boleh. Harbiyatin kang bangsa tempur pesawat tempur nggak boleh dijual kepada orang kafir. Ausilahin utawa pedang senjata saiki ya pistol nggak boleh likufarin maring wong kafir harbiyina kang harbi kafir sing merangi wong Islam nggak boleh. Saiki sing merangi Islam iku ndi ya? Negara-negara sing merangi wong Islam itu nggak boleh menjual peralatan ke sana. Alatul harbi utawi alat harb iya iku kullu nafi'in saben-saben perkara sing manfaati fil harbi ing dalem perang walau diran senajan anan iku dirok baju kerah baju apa jenenge baju perang zirah iku lho wa farasan lan jaran enggak boleh ya ngedol mobil ngedol teknologi nenggone kafir harbi enggak boleh
Wis kesel rek. Nah, terakhiran iki. Hukmu bail a'ma, hukume transaksine wong sing buta. Laya juzu ora wenang apa bai'uhu transaksine a'ma ngedole a'ma wasyirauhu lan tukune a'ma lil muayyani maring barang sing wis spesifik, barang sing wis tertentu. Binafsihi kelawan awak dhewene a'ma. Fayuwakilu mongko wajib makilno sapa a'ma fidzalika ing dalem mengkono-mengkono bai'uhu wasyirauhu wa fil qabdi ing dalem nampa barang wa fil wal ikbadilan ing dalem masrahno barang. Bi khilafi ma bedani apa-apa fi dzimati kang tetep ing dalam tanggungan kasalami kaya salam. Nek wong wuta iku enggak boleh melakukan transaksi jual beli. Khawatir dibujuki. Beda nek salam kan wis spesifik sing dipesen ngene. Engko nek gak cocok iso dibalekno. Walahu lan iku wenang kanggone al a'ma ayu ajira utawi yen to menawarkan jasa sapa a'ma nafsu ing awak dhewe sak temene a'ma iku layak jalu ngerti sapa a'ma ha ing nafsah. Tapi nek dia jual jasa nggak apa, jasa pijet nggak apa, jelas kan? Ya, jelas. Mengenai hadis kanjeng Nabi ku matlul ghani zulmun muttafaqun alaih itu sebagai dasar ini. Argumennya DSN salah satu itu. Jadi menunda-nunda membayar hutang, membayar angsuran kepada bagi orang yang mampu itu zalim. Dianggap zalim. Masih. Ini nyampe no apa sih lali ya, tak catet nih. Meneh. No, jual beli pulsa. Itu bisa nggak dikatakan B masuk B? Pulsa kan penggunaannya yang terbatas. Iku masuk engko ijarah. Sini kan terangno ya. Jual beli pulsa iki masuke ijarah. Karena jual beli itu takbid, alat takbid. Tapi dibatasi kan, dibatasi waktunya. Jual beli online. Apakah bisa dikatakan jual beli online? Apakah bisa dikatakan B dalam fikih? Ini pembahasannya ternyata masih halaman selanjutnya. Syurutul maqudi alaihi. Nah, syaratnya barang sing dol tinuku. Setengah remenes ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.